Abi ba na ako sa sauna o sa yundrang kinabuhi, pero sanang labay nga to di naman kabuhi. Sa mga kasakit o kalisod ang rason nga nung nahiwi ang akong dalan ug wala na ko'y padulngan. Naglisod ko sa una sa panahong wa ko'y Ginoo. Nagtuo ko nga kwarta ang rason para malipay, pero dili man di ay nakaamgo. Nagkadugay nga nagkabatay na ang dagan sa ako ang panahon di ay sa kadagang nga bag o wa ko kahibaw og ngano. Ngano nga naman jud ang tao makadugay maabusado. Ayaw pa apekto kay way tao nga perpekto. Walay laing perpekto kun dili ang Ginoo. Ayaw padala sa gidalat nimong problema kaguol. Kay mula bayran na sa saktong temang panahon. Paminawa akong giingon, ang imuha mo'y unaha kay daghan kay kagrason. Ako di si Archel nga Tagalabugon, daghan naglagot kay lagi garaon. Inyo kong tirahon, di na mabalaka, kay daghan ko ubaka pero dili barkada. Kagrupo ranin ako sa simbahan, sulod sa panimalay. Kami mudagay dayog hinay-hinay, wala na ko sa pinamay. Kay kanitinod anay, kanang akong gisuwat ron maon ni ako ang kinabuhi pa sa una bay. Bisyoso, sugarol, malahubog mo inom, himarkada sa sauna pero karo nag-ino sara gisuwat ang kaagi sa sauna para masayran ninyo mga dili lalimang ni agis. Pero gipugaw kong tuyo sa Ginoo para pamatungkos ka matuuran nga dili radaya ko ang kinahanglang musuwat. Katag na ang kulong sa Ginoo, dili na ninyo ikalimot bisan pagkinsapan ninyo to ha. Kay kani nga litra dili ni para inyo ha, para ni siya ha katong naas-taas ba. Katong hilig kay mo agwan ka o kasakit nga gihatag sa katawhan bisag ugat na kay ba. Pero di man ilangan nagpalansang sakro sang Ginoo, kay mas gipili niyang maluwas taing nga natakapinangga sa Ginoo. Maong ayaw sayang iyang gihatag nga kinabuhi para niya. Dasig lang sa matang adlaw, dili ra para niya. Palasad sa walay rason para dili na to siya sang yawon. Amin, mga igsoon. This song is brought you by Green Thumb Production. I listen to